Ko le peke kau iwi, tau tuku mai pēr kau whas. Ko le peke kau whaifi kau, o wha ke mōrama te mua, e tau te pire i mua. Whaifi kau lai o si whakahoko atu, ko le te mōrama ke tau te pire i mua. Ko e tau entrance e aho ni, taha pe, e mō mai pe whahu, mō mai ai namasi whai aho, Polo mai ai dai whai whakau sea, me kau whai whakau te mai o mākua. Taha pe tau insurance ki ahani. Lotonga ko ia ko ko le loto fale ke mo ka mole ka mo meha ke olunga ke tau taitari ai tamasi PFT o a ko ni fa feta ki jo no maf tanga ke fa malo ia ai o tua o tau tamai
au e kosi sukalaisi. Uo mai te, a tai fai kau sea vai fonua, o tuiva mama palangi. Me pega skeitai, mai vai fonua, Scotland. Uo mai ai, o tahine whakalanguanga e aho, a koe whahu, o e tamasi birthday a koe ni, o sane. Sane tupi. Taki pai pe, i tamasi birthday a koe ni, Fuatapu, sene whahu. Ne lava mai, e mi hate aroa. Whakalangi e aho. Matak pe tau katuanga whakawhitai e aho koe ni. Kamatak pe lotu, e mga tāpo ki e tamasi pefte e aho koe ni. Wahoko pe ia, kadai whaifkau sea, wahi whanua, e mui kau tangatai whaifkau. Whai ki heiki, Uluaki Fuatapu he moui, uplot, e tamui haa. Kau kuuta, ki aho na he la ura, e mono. Tuku pāma, tuku ke ua mafa. Mau inga, koe aho koe ni. Koe ai whenga maari koe ni, tuanga e ke kau whaifkau. Kamata ki tau katoanga, whikai aho koe ni. Aki aho no lotu, e pai tamasi te. Au whaftai ko toa pere ki eiki e tau au sia e au whakoa koe ni. E ko kore mua ke kamata i tau whio hi, a ke tau hiwa i himi koe ni kono nimangi au orongo fu ma nima himi. Nima ono nima. Si su nai poloi mo ou, o kurau maari e ni, si o ke tai hou, e kumei pepi humu, me ngoto heni, puke si su o fufu, rotonga e a wha. Pea mau tau rangau, whaki ki o whatawhata.
matai koloa, I ka e aku si o kehe, ka mau koe, mau kotoa, a e whewhe aku lava, te mau koe ma aku, whai to tonu ho hua wha, ka ako whonu hia pe au.
mau whakamonia, pia me he takere ho mau lau mai. Ko si ho pasau, ko elo ha ho fa, ko koe ia, a ho mau oto. Ko e tamai koe au mau ki huhu, ko sisu kalais. Ai a whiona o tala ho wholofola. Kei longa hatui langi mo mamani mo lolofonua. Pia peluki. I ho au awhi. Pia ilonga haelelo. Pia kene whakamoni koe ei pia sisu kalais. Mo whakalangi langi ai o tua ko ia ko e mau tamai. Ko ke hanga o whakamawhai i ki mau ko. Mga tuunga iho o whata ngata i a sisu kalais. Ke whaki a ke pekia he whunga kolosi. Ko ia ko toa pe e tui piktai ke a te ia. Hei kai te nau au. Ka te nau mau ai mo ui kai. O iho mau loto a e mau mo ui. He toko naki tau mama o mo kilua ai ofa ai awhi. I kai whai aki ho mau huhu i hasiliva. Ha koula pe koha mea o e mamani ko e ni. Kana e toka teu i he langi tau mama o pe moe ofa ai a whiona. Ke whakahoko ho mau whakamo ui totongi huhu i pe mei e anghala. O makatu he alo pere ofa anga o ho awhi. Pea mau unu mai iho au pea maloto apasia kakato ki awhi. O mau unu mai pea moe tukulolo kakato iho ao ki ho awhi. Koe o tua koe o kuke maa on. Koe o tua pe koe e taha. Pea mau whamo oni ki e tala whai e palofi. Ka tuku koe e si hova sa pau. O kui kai au pito hatoe o tua. Pea kui kai au pito ke toe, iai hatoa taha ke mauomi o hu mo punou kia. Pea kui kai hatoe taha ia, ke mahatu unga i ho mau whakamo ui. O ku taha tofpe, koe a whiona toko taha pe. Pea ku mau whiewhia e o tua maf. Mau whakamo oni whakataha pea mo e talaloto kua whai e apostolo. Hala ata ke mau te ngā we i ho mau whakamo ui. Makatu unga e mau ai mo ui. Koe keresi ufihia aho afi. E o tua mafma. Ia mau whonuai i he tāpuaki pia moe monu ia. I kai makatu unga e o tua hafofonga nai hanga ki ho afi. I kai ke makatu unga hanima nai hiki ki ho mau otu. Pea mooni a sere mai ia. Nā ke hāki a te au pia me he potu mama ona. O ke fola mai talatu o whai koe aki ai ofa tāna. Pea ko tolo aki ma au aki aho ngahi mesi. E o tua koe whiewhia ia o taimari ai e mau moku i. Pea tala mai he apostolo aia i he mau ia te ia. O mau mauni ai huhu i koe mea i ho tātaa. I hanga whakamore mau ngahi anga hala. O whatatau ki he mohu mea, moe motu atu whau ai keresi whakamo ui aho awhi. Mau tu uta mo ui ai, e o tua mafi ki he uraki aho, o e whitu i mahina. Mau tu o sio ki he kamataanga, e o tua mafi, koe o tua pe, neo moe mau ai mai tere au malu aki ai mate. E to'u matau o whai totonu. Koe nima hiki tā moe nima tau kupu monuka aho awhio. Ai mafi aho awhio. E hanga whakahoko e mau amanaki, mau toloto monu ia, i he ho atae whiawhi. Whaftae ki a whiona, lau maria lelei pe along, e o tua mafi. Kai umaa katoa ki whetu pongpong. E o tua, o whonu ho mau loto, Koe whakoloa ko whai e ha whiona ke tātai whai whakausea. Koe vai whanua Australia. E o tua mafi. O mau koloa ia e mau mo ui. E mau lawe he keresi. Ia moe ofa ai awhia. Koe mau lea pe ia e whai he kamataanga o e hifonga o e tau ko eni. E o tua. Koe mau hiki pe ai whei lau e whafta.
Ko mau tuunga. Ko whakalangi-langi i mo whawheta i pe aho afi. Whawheta i ko hiko i mau toloto monu ia. E o tua pe mo e ongo mātua. Aia nā ke os tohi tongi e o tua e hoko ai aho ko i ni. Wahoko mai he tangata e tiko ni si holo aki. Ka uma aha mori, pia pehe ki he ongo whamiri. Ko e uhi ko e maho inga, o e ofa ta ngata ai afion. Ko ke whakoloa ake ki whamiri koe. Ai fuaho na mana wā si tapu. O ne au si ai aho tapu aki, mo e aho whakoloa koe. Mea mai e tahine whahu mea me nusila. E o tua, ke mau kau whataha. Mo e tangata e 5 kau sea kau mai o whamiri. Kau mai ka inga lo tu pe mo e maheni ko toa pe. O mau i heni e o tua mafu. Ke mau fei lau whakawheta. Ko e tauhi ofa kua whai e ho awhio. O ke whakahoko lelei e o tua i ho whina ngalo. Ai polo kalama e aho koe. E o tua pe mau lotu ki ho awhi. Ko ia ko se mani. Tangata i 5 kau sea pia mo e teu ko whai e awhion. Whafou mai i ho wholofola. Ko hi koe mahu inga e o tua mafu. Ko e mahu inga o sisu kalaisi. I he whamiri, i he siasa, pia i he whonua. I kai koe tala i au whai he ipseli, ke kakai koninto. Ko e makatu unga ia ne toka ai. Kai ha maulanga e whamiri. Kai ha maulanga e siasi. Pea mo oni e hiva, mau whawhanongo me mau whanau. Ko sisu i he whamiri. Ko e api fia. Hane au fia i, e uku a fio a kalaisi he loto o i tangata. Pea ke whakatapui, ko ho mau eiki ai a fio. Pea ke whakatapui, o kuke a fio, ko koe ho mau otua. O a fio ho mau sino, ko e tempare a fio. Ko e lau maari e maa oni. Tā o mau hoko ko e ngahi ea. Ko e ngahi ofe fine mo e ngahi foha. Ko e whamiri tapu a ho afi. E o mau lotu e o tua mafu. Toko ni mai ho lau maari e. Ifo lau maari e o tāpua ki a ho se whaniti. E mo e polo kalama e o tua e lotu whakawhetai mo e whakahiki di ki. Ko hiko e fua e manawa. Ko e tiko ni kau maasi mori. O tua o mau lotu ki ho afio. Ko hiko e ngahi polo kalama ko toa pe. Ko teu e ho afio. Mau hanga ki afiona. E o tua mafi. O e nā mau whai ha mea. Ko ha mau whakaongo. Ki he kakano pia mo e aitori. Ka mau whai ai mea ko toa pe. Ke hiki ke mā o lunga. Ko whai ai whinangalo ho afio. Tāpuaki mo ke tāpuaki ma. E o tua e whiohi ko tau kamatai. Mau whaki ko toa pe. Ai whei lau ko toa pe o e aho ko e ni. I longa ha mea te mau whai. Mau whai ko toa pe. E whakalangi. Ai huafa ma oni. Aho mau kotua. Ei ko e mau lotu ia pe a moe pū. Mau whai ko toa pe i wafa ho aloko sisu kalaisi. Ka ko koe ho mau whakamo ui. Amen.
le so ni lau maki tau tolu e hoa koe ni. Pā pe ia i e toi sā me. Uluaki o ngai sā me. O mata lau ia me vesi uluaki ki e ono i konga. Ai au pe he ono hiki. Monu ia ka koe tangata koe. Oku i kai fōu i he whakakaukau ai whakaotua mate. Pe tuu i he hālau tau whai kovi. Pe nofo i he nofo anga o haa manuki. Ka koe lao a Sihowa a ene manako. Io i he la o ona o kune whakalau lau loto aho moe pō. Tēne hange ia haakau ua tō ki e ngahi mga iwai. Aia kune fua i hono to ukai. O hono lau foki o kui kai mai. Pea neongo pe koe ha o kune whai, o kune monu i a pe. O kui kai ke pehe a whakaotua mate o kui kai. Ka o kunau hange koe kafu kafu o kuwiringia i he matangi. Ko hono ia e i kai tuku, ai whakaotua mate i he whakamau. Pe koe kau whai kovi i he whakataha o e whai totonu. He oku toka ngā i e Sihova, ai hala o si whai totonuna, ka koe hala o kau whai kovi e auha. Amen. Ono ngia o ono himi, ono no ano, koe ku ngāu e tū ki mua, e lau e malo e otua, e tala ni ngahi ofa, kia tia, e tāputoa.
o tau rotonga. E kau kota mu tau to. E katoa ngā o e te koeni. E hanga. Tawaki e whanau mo whangupuna hoi. Long mo hātau i punua. Tawaki a katoa i tupongpong. E ki hamata pū. Tawaki e tarai se tāri a ngāinga whanua. Wa tātū. E kau whai kau ni kotoa. O Fuatapu. I e whahu koini o e kātoanga. Ki a ilai tāni. Awat poki ki he awa mātu a unaua e tamasiki te a koini. Ki a Uluaki. E roa kia mori. Tama e whamiri hana kotoa. Awat ki e tangata te a koini. Uluaki Fuatapu. Mai maui whaatua. Tūpua. Watu ki a kasi, mai ka uiki eki. Te eke motol kotoa peke. Taha ke Fuatapua, au a koeni. Taha moa koe whainga mari e koeni ke mahoko. Ai poupou, mai lotu. I he te a koeni. Au tau whapetai lahi ki a wha mafi. Tau hiko e tāki mai e tau whanonga. Whanonga mai e tau koeni, tau au sia. Ai Uluaki aho, o e pitui mahina o e tau koeni. Tau hapa e tau tuku, e tau sio. O rea au tau whamoni ki ai, ka ke resipe ai. Ka ke resipe ai o tua, au sipe te. Ke resipe ai tua, ke tau kotoa pe o tau heni. O tunga e tau au sia. Ai aho ni rei, ka mai aho whaopa, o whātai o tua. Ka mōni ai sā mea ia. Ai aho ia ko teo he o tua Fuatapu. Ka hape o e mawawa, ka aho e tipu. Moi moi. O kia ngai aho ku whailonga i he mo ui e tangata ko te whine i e mamani koeni. Aho koeni o i PFK. Aho ia paki. Kei mai aho, pe aho e te kia. Kei mai aho, pe aho e haere mai a eiki. Ka mai aho koeni. Ka aho eni o i PFK. Ko tamasiki koeni ko Fuatapu. Une hosia no makamaire. Ko tau o fulu mai taha. Ko aho ia maki. Mau inga ia ke Uluaki pe momori. Mau inga ia ke family. Mau inga ia ke Fuatapu. Ya. Mau inga ia ka tamto. O kai koe tau heni pe he aho koe ni koe tau heni ke tau whiawhia. Koe hao e whaafu ofa o e aho. Me tau heni aho koe ni ke tau kau whataha pe me o mātua. Kau whataha pe me tamasiki PFK pe me whamiri. E whiawhia pe me whawheta i ke o tua mafi. Nei koe aho koe. E koe vai hala whanonga ia nei kai whaingofu ia. Nei kai whaingofu, Fuatapu. Ia ne whanau iai koe, pe a mai ke aho koe ni. Lahi whaingata. Lahi whakauta maki. Oho e whiri. Ai puke mai pe koe. Ni au sia aho. Koe aho koe ni, nei kai ko Uluaki a momori. Nei aho koe ni, nei kai ke pehena, i tonu ha whakaukau, ma whotutu. Pē koe koe mea. Nei aho koe ni, koe whotutu pē. Tau tau whiawhia e ki. Ko whanongo ki e hingoa koe ni o Fuatapu. Ko Uluaki Fuatapu
Koe mau I whātu. Uluaki Fuatapu. Koe mau I whātu. Pero ingoa a mahi. Ko ingoa lere. Ko ingoa whakafo ofa. Ko ingoa whakaotua. Ka utoi e Fuatapu. Ka kotoa pea loto o homo mai ua. A holoaki e ki a mo. Ka kau whata. Ai sialis me mo whaami. E wenga no whahingoa koe ki ai. Koe whaamu pe. Ki hoko koe totaha. O whahai he mo ui whaamutuani. Koe mo ui whaatua koe mo ui peia a sisu kalaisi. Koe mo ui peia e taha o poi fua ki ai ai o tua. E mamani. E rea mo ui. O whina ngaro e o tua. Koe toa taha o toa pehe mamani. E mamani. Oia o whawhikia. Oia o wha. E moi ko ia o monumia. E moi ko ia o tāpua ki e o tua. Ki nofo koe. E te whoki. E mama kaha. O tau whawhitara ki eki. O toa e sā me Uluaki a koe ni. E Fuatapu. Koe sā me ia. Koe tō taha mo. Tangata. Se koe whiwhine monu i. Ma kutoi ka monu ia koe mea ia o whemau ia he tō taha ko tō te. E ha taile tai whemau e monu ia. Ka kutoi wae siwa e tō lahi ona sio tō he monu ia he mai mea ke. Ka monu ia o whatanoa kia e tangata sāme he ahu koe ni. Koe monu ia ai tangata me koe whiwhine mo ui whakaotua. He karamai he sāme, monu ia ka koe tangata koe Uluaki, kai ke fōu ia whakau kai whātona. Koe whātua mate koa kakai pe koa taha, tangata pe koa whiwhine. O koe ke whakau kau e o kia ha o tua. Whakau kau pe ia koe ia pe. Nō whapene whakau kai mea o mamani koe ni. Kei whakau ia ki o tua. Kai ke fōu e whakau kai whātona. Kai kai tuu ia e hala e kau whai kohi. E hala e kau whai kohi. E hala e kau whai kohi. Fuatapu. O mahino pe ia. Mahino pe kia te koe, pe mahino ke tō taha ko tō pe. Kai hala e kau whai kohi. Hala ia ki ke malai. Hala ia ki ke mati. E no foi e hala hana. A vitai que eu tô mais aqui. Fuatapu. Minha marinha é tolo. Kai ke fou, kai ke nofo. Kai ke kuku. Tala mai e folo fora. Tala hai ne mana. Ko hai mana ko e tangata monu ia Fuatapu. Ko folo fora. Ko folo fora. Lao e si Hawaii mana. Ko fora o tua. Mea whai ai whakalau lo. Mea no whai ai mo ui. Mea whai kia e tala mo kua. Ko folo fora o tua. Mai folo fora. I ete ki ai Fuatapu. Hangeha kau ko tō ke mga iwai. Fua. Fua. Fua oeha. Fua lau maari mātani. Ai ofa. Ai whiwhia. Ai merino. Ai anga mokopoko. Fua. Ko lau e kai ke mai. Nea ko pek whewhe tūkunga i whanonga. Te whengai mea koko i whanonga ngā. Ke mai. Anu matape.
Alai Sami. Fuatapu. Habe mea. Nea mabaka hamea opune fai monuia. Habe mea wala kiai monuia. O monuia. Tangata o monuia. Habe tangata Sami o talamai. Sami ko. Kaya te fra tua mai te. Hange kafkafu vinia matani. O Pedro ta fatua. Hange kafkafu vinia matani. Toko la. Tola. Laui miliona ai kakai. Kai fra tua mati. Valda vinia matani ko kafka. Amai ni tangata sana. Hanga si Jehova toka ngai. Ai hala o fai toi toni. Ai hala e kau fai toi. Kau tai ko toa mafafi. Amai e tamai koe ni. E ne lava mai o ma poeta noa ma ne tala mai. Fuatapu. Ko tui koe e folofola pea whanawhana mea aki. E Uluaki, e Jamori ke te koe. Tako tui pea i koe wholofora manako pea o. O haia palo wepi wahe. Wahe tolu, mo ke vesti maa pe me o no. Whalala keiki, anke ai kotoa ho loto. E koe whaku. Tau hawa, taimi e Fuatapu. Oku kehe ai kuanga koe ni. Kehe mono whangai whakalaka. Kehe nahi mea ke. E tā mai he poto. Ka lau maari o tuana i a te a e. Whalala te ke. Koe mea mau inga mea o te whalala ki ai. Ka whihala ke mea o te whalala ki ai. Te re tō. Whalala ke ki ake kotoa o loto. Au e whake. Ngai ahoni. O whakau e tō lahi nā koto he. Hamea una whakau ki ai koe mea pēi. Kai salamai, tangata. E whakau mo ki a siho. O hala fuati. Hanga whatoto. Fuatapu. Whao mo ke sio. Whao ke o wholofola. O pāwhu. Whawhitai ke o tua māwhawhi. Kono mai ka me he tautaha a mai ke ta ua fulu mātaha. Ko haina ne tāki mai a tanga e Fuatapu. Koe aho koni o tau whia aho koe ni. Ko hoko sia ho maka mairi o tau o fulu mātaha. Ka koe ke ngata e aho koe ni. Fuatapu. O tau hanga. E toenga ho. O tua pene ne hanga pue puke pe taki mai ho whanonga. O tua pe upuai ho whalala. E kei pehepe. Hanga pue puke. Hanga tatangi o whanonga. E ne whatu mako pe koe. O mōni tālai. Tai ke toi ni riu ia. Tonu. Tālai whanonga. Koe pe tālai whanonga. A mai rewa he vēs kono. Ke lau kou ke pota. Se a pasia ke sinova. Nonge tālai whanonga. A pasia. Pero daho apa sia me loto ki awan ke otua. Pero daho apa sia ke otua ke loto ke ne faya. Ke loto ke tolalo otua mea.
sia. Ya. Mama ni tau ya kau kau ko. Mama ni tau ya phone like ko ke. Mama dah apa sia. Fuatapu. Kan on. Tani nei tamai tangata sami. O fola. Ke dulu ke kulaka. Ma. Oke ke lo to e Fuatapu. Ai fola. Ko ya dulu. Ko ya. Tani nei tamai tangata sami. O fufu. O lao ki o lo to. Ke wa te wa pa. O si pefte. Fuatapu. E kai ngatonga. E ka mea ma ina Fuatapu. No ke fola. E vede tau tuma wai. E vede tau o fai mo ni. Mo ne tala ya sione. Fuatapu ta do ake mo ni. Fola la tua ko. Fuatapu. Uluaki Fuatapu. Ko hui fa. Fuatapu ko e. Fola la tua. Ko di mau dia. E a honi. Wa ki ka. Ke fia ya hora ke fia mo. Ke fia ba family ba sia. Lang ia. Tua pasta. Aya ona la. After like iki. Oba ke lot ta pa ki. Macam si pe. Boleh ben. Kalau parai fa kau. Boleh mat. Kui. Ada ke tahu frag ni ma pe. Si pe aku. Fai la tablot. Kau fai feka? Tu bega fai bea lo tu dia. Kau mo fai bea lo tu bea ni lo to. E ta ko aki. Macam si pe dia. E ta lo. Uluaki Fuatapu. E hoi whakau atu. Ke ta ko aki mai ko e si hova mo ne tauri. E whaoro mai si owa no fofonga ke te koe mo ne alofa. Ke hangai fofonga mai si owa ke te koe. E ate whonu. E ne merino. E akotoa momo. E wawhai tamai. E alo. E lau marima. E o tua mafu. A koe ko si hova sa pāti e lai loha. O mau ulolo kakato i o ao he oua koe. O mau tuku ka whaaki. O i whaaki ho maungi mā. Ka koho kau se whaniti. E tamsi PFT. Ia Uluaki Fuatapu. Ka
mo ui whao tua. E mauhanga ki a te koe. E ama tāpaki. Mau whawhetai atu. Pane au si ano tau o furu mātana. Mau whawhetai. Ake a taimi e to'o ai hofofonga o whāpia mea tia. E vai hala whara. Na kanga tōpu e pūke ne mo ui. Ake a whio mai ki a aho peheni. E whai ai e mau whata taha. Ai ongo mātua a holoa pe ki a moi pa moi whamiri pa moi kāinga pa moi siasi. Mau heni pe ke mau whiawhia. E hosia e Fuatapu no tapu wataha. Kai taimta tau pe mau kau whataka. E mau whatataha. E lang lang ia i pe. O mau talai. Wholofolau ki hanga omi aho koeni. E hoko a Fuatapu. E ki tangata munu i. Lo hi pe ko koe kasi. E hoko ene mo ui. E tu ene whalalaya te koe. E aho ko toa pe. O au ki hat ake. Tāpua atu mo tāpua ene mo ui. E tu ene whonu. E mau koe kalaisi. Mano eik mono whamo ui. E taimna tau peo mau whawhetake. O e tālai wholofola. O mi tau whetongi ai keresi pa moi keresi a kalaisi. E whakolo aki hamo ui. Ange pe ko whana. Eiki mau whamalo ki a whiona. Mau whawhetai a koeni. Kuka kata te pe ki o a whia. E a koeni pa ono ngai whotutu. E mea kotoa pe eiki. E peftei o Fuatapu. E lang lang ia i pe. Whaine mau lo te huafa pe koe au alo. Si su kalaisi. Ka ko mau whamo ui. E meni. Alo kito. E lang te eiki. Keresa pe eiki e kau. E oi hoa. Ai e taimta tau pe. E kui ai te tau peke. Moi. Mama moi. Oa ke ki e naini. Aia mō pore.
Uluaki Fuatapu Imo Atua Ibro Ko fuaki atu kia te koe ai forofora o toi tapu o ko speri au tau e ko se sukarasi e hoko ia ko ka pasa pia mo tu hulu ko ia ai taha i taku ko i ho fonga o tonga o ke mau ai mo i tapu o fuaki atu ia e wafa i tau e ko si sukarasi Fuatapu ko fuaki atu ai ki ko ni ki ate koe ko ki ia ai tau ataina i o moui i o whanonga o whai i maman koe o fuaki atu ia e huafa e tau e ko si sukarasi. Serie ko le vege o whanalo ki atua ni o whamu e tataki ni whai maui i ki koe ni mama tak whawhake a pē ki haka a pē ana lotu tahi whai mau le toi tapu koe ni ko puke le tapu koe ni ko puke puke te puke ia koe ia ka pasi ki whanau malo kore ke u whamaro
Marmaro e a whia o tō mafi. I o daura tō tonga i se aho whakoroa ko i. O whawhira e lahi ki e ki Uluaki Fuatapu e mo ui pao toa. I he o whai ki tauhi o whai ki ho mo ui. E toi roto le lei e hoko at pe ai tauhi mo e lotu o whai. E tangata eki whai whekau sea o si asi pe heke whai whekau. Sekretari o lahi whanua. E hoko at pe ai ho whia o e whoha ko i. Ea, e ngata anga o tapu. Wai whia o e o wharahi atu ki a te kohi. Tapu aki ko heki. Whaftai ki kore ki tau paspasi. Whaftai ki o tau fuku whie ahi ki o tō mafi. Whenga maari e koni kore ke kau iwi, tukma ki fwoi whasi no, ai mea atonga tātai ki he te pire mua. Te tau hoko at ki hono tāpua ki a te pire ilo. E ko whakawhi ene tātai whai whakau e poi ngai tala wou, e whakau te smon kawha, whakamori more, e ke lava mai, ke tāpua ki a te pire ilo. Kiri pe fwoi whasi ko eni, ai kau iwi, tukma fwoi whasi taha. E lava atonga tātai ki ke te pire ilo. Ki tau lotu, e o tua ko mau tamai whahai e wani ai a whiona. Ko koe o ki ai ai lelei
ko toa be mau inasi ai I he lalo langin ma fitai at kia whia e hoa koe ni mau whiwhia ke o atua e whakamalopa mo I whawhitai ko hiko e whamatawela ko whai e ulomotua e whahu kai pehe ki e o mātua mo I whamiri ono ko toa pe e kutu I ho mau aho ngā o mau kore ki hea whiona I fo mai a tā poki pe mihe a whiona a pekina mai ai me to koni ko teu ka toa mau inasi Pea I loai a hau eiki taka ni whawhikau sea ha whawhikau Pea maku mau tolu mamai ki mau tolu ha mea wā Pea ki ha pea a whiona o whatatau ki o whawhala I longa mau mea whai Whai ko toa pe huafa o sisu Whai ko toa pe ki lang I ai huafa o sisu ka laisi Ko ia rotu pa mo mau whawhita Whai ko toa pe ia I huafa o sisu ka laisi Ko ia mau whamo ui Everybody say Amen Amen. Amen. Whetai ai ki o tua mafi Ko ata te pira hiro E o tau tōku ai te Ai whakawhitai me whamalo ki o tua E me whakahoko ai aho koeni Whinangaro le ki tau au sia aho koeni A tau whataha pe o Fuatapu E nakamaile mau inga E au sia e ni maui Kore hini ki he wataha o ku whai e rea kaitali Ke whakawhiofu mai o ka whaki Ki mua ke hoko atu Ko e mutua o whakaoha atu Ko hoku ingoa ko sai a whiwhita Ko hanga e mautu ta mo e tangata iki a Fuatapu Ko e tangata ko se kope Whinianga nofo Whauha e toko wha Ko e lahi ko mo se whinianga nofo Ko tui mi ai e wataha koe ni e whaere a tai a koe ni. Ko e whika ua ai ko lisiate, whita, whinianga nofo. Tupu ai motua koe nu whakaua ai. Ko e hao pe mi wataha koe ni ai haa tōko. Whika tōlu, e vita tui pulotu, whinianga nofo. A whake koe ni tangata iki a Fuatapu. E koe sisi, o hopoi, Whinianga nofo. Hinga e tua e motua koe ni, whakahoko whatongia, koe aho koe ni, koe whakakato pe, koe ua na tōhata whaaki, whakakato pe ngai ta whaaki e tōi whaamiri. Kore hen kia saia whinianga nofo, whakahoko lewa ai rea talitari, koe hoa iloni. Oku iloa e whaamirini, aki pia hingoa, whinianga nofo. Asi pia whinianga nofo, mahino koe whaamiria. O awa I peia ki haa pai. Whai atu ai ewa whiwhine ai mātua, o au ki haa pai. Pupumi ai kau whinianga nofo e mei foa. E au heni a sai a whinianga nofo, whakahoko ai rea kaitari, koe hoa wenai. Tapu ki a whio e o tua mawhi. Ko e vūni wāro o roto tau. O kone a whio. Tau mau peope o orita tapu. Turo wat. Mui whanau. Whakamahapuna, hoaiki. Oku nau mea I rot sene. E kau hoko, e whalamau o Tasmani.
Tapo atu ki alomu. Koe sina e tufunga. E tumutumu o kawarauta. Moha tau i whunua. Tātoa ki whetu pompong. Moha matapure. O no botu mo whamau whatu ai. E kawhau e lotu. Tapo atu ki whai whakau sea. Vai whunua Australia. O tuhiwa mā papalangi. Koe sewa niti ai o tua. Koe tau hisipi lelei. Ule lolotonga, whaolunga. Ai whunua pia moe lotu. Vai whakau skentari. Vai whunua skot lātu. Ule hamkaha. O puke a pupula ngā ue siasi. Vai whakau tare kita. Ia pehe. E toe ngai kau sewani te a eiki. O pouaki. Ai ngā ue siasi e vai whunua. Tapu mawahe. He tamasi o guona e langi. Oi a koe. O Fuatapu. I hongo family. Ka inga ofa. Maheni. Ia ke ka inga tonga kotoa pe. O ta ua lolo. I he kātoa ngati. Talangata i te kita o whai ki tū mamao atu. Pea pui ange he mo hou eiki. Kau hūwhanga atu e talamalu e whonua pea moe lotu. Kau puke ai whainga maari e koenu. E tongia e whatongia o kou nau ki ai e ongo family. Koe motua o whakau haa, kaingi e pe koia kumo mea I, o whahoko atu e MC a koe. O kou whapofonga atu e o family, ai tari, loto lelei, e moe loto whonu he honga I, Koe uhi, o homo loto lelei ke tuku homo taimi, homo ngā mo ua. Ka mo mea mai he ahon. E tākanga tā e tau whohe. He alofaki ai mawhana mo i molu malu o i kātua ngati. Tuve mua ke o atu e ki tala monu o whatawang. Ke tua maafu mawhi. Kene lilingi ai gresi whaifio. No lau maari e tau mau hakatoanga o whonu I e fia. E mo mohu tāpu e kini. E ko kore whamore atu. Ka pau e I kai whiunga o amanaki
e whamatawela whai a koe. O whamanatu atu. Ko e loto whare masiva ena. Tuku peke o tua mafu. E toku whakakato atu. O whatongi atu. A tau atu. Lewe malanga. Tua wha. Whaftai kia ki ko lawa i e lea kai tare hoa koe ni. Kole pia niki he ongo lea e ngota whaatia mo te teu mai. Kai lolo tonga ko ia, hange o ki au lolo mai tau mea. E te i tuku mahi tau whas. E fia ai ila e ai kau whakaate au koe. Whawhetai kia ki. I'm gonna never ending love for you. From now on, it's all I wanna do. For the first time we met, I knew I'm gonna never ending love for you. She Matatangi noa, Kishi Ushi noa, Hekumiya Hesoe, Shi Aota Tao, Ohata Hatuo, Omahedi Pao, Hetangi Oiawe, Tangi Oiawe, Goikai Teu Filo, Bene Atafefe,
si o tula toni Mahuli e kanina pe a kulohi Ua lama si e te toi hali Malo ka fai o toi foi to o fai o to si to fa mo o to mo ko le fai ngama i ko ni le a ko ia te me ta fa ki to mata mai ke fa ho ko ia no fo ma le a ko ia te ta fa ki ko ia ho aki o le a ke fa ho ko ia i tai min fa ho ko e ka o mo le a e tai min e ta ko ko te ta o ke ki mui a le ko ma le ni ka fi Olha isso aí, o ali bem, olha o carro me falou com ele a mãe, Uluaki Fuatapu ka Uluaki lava kotoa atu i nau tolu ke tonga heki ke patongia o hama pe miai ia ungai te tu ia tu mani ke pakakato e patongia rak pe ko ke wange pe e whamalo ka mu e whaapapa ka mai tua mahmas ai a papi o tau kotong ko ia na haana e palani ia ko ia pe haana e langi o e katoa makoni o fie mamaro ko keni ki e ai whikau sea o e kakono asle ia kau mai e pasu ke tari kau mai tunga kai whikau kotoa pe e siasi e peheki se stapo e kwa ke whamaro o haunga moni o hui ko mou tu mai he ahoni i o patongia o e ako naki o e pūpou i he whanonga ia mui whakautua o whanonga i he whakakoe ka ia hunga ia ia me te au ia he ia hoa ki te momori ka mo whaami ka maroko heni ki he whahu ka mai o whaami ka taki me kai tu ka vei o toa
lang. Tapi ai whakamalo ki he family o Mori, he ki family o Uluaki. Ula bei pe o lahi o te kumutolu, nai mea mai te mi o te ama. Wato he whakamalo o te kumutolu. Uri kumu lava mai he ahoni, wanga mai patungia mawinga. Kamu mea mai ki tau whataha, i he pōpou, i he whamanatu, i he whakapoina, i he whanonga, i he whautua. Kamalo ko kina kai ngaro ka betua pe ke lava mai ha ko. Ngai mahen ka mame. Sola pe mo ulangi ke ahia te kai. Wat mai ka malo to ko nga mon mon. Yo mo fi ka pata mo ko ke popo ke mo ya ko. Ka to nga yange taku ko ngahi katoa nga penini o aho e kalang tam ka ulikai ko whakaukau i ahon whakaukau i ahon kai ko aho i ariki i ko sani at uruma i tamai o ikini i ko e tau whanau o whai a ko e aho pe ko hui ko e o fai o tua que si na se fo kau na e lau kia ka mama o ya ho e ma kau kau ya ko vina e la yang e que si e ma to ya ungai kau e la ho ni Whanonga koe nā mawhai mimi me fuha koe ni. Ka kai whanonga ina whai mo fua. Me lahi ange ai aho e aho tā maki. I aho e aho mai e. Nei taimi nā ma koe mi tā wala pe marere. I ngā whamiri pe koe o mo. Koe ui koe tonga whawhana. Nei taimi nai hake e whapea tāha wala te whare. Koe hui koe anga whatamai. Koe koe kurea pe he ke hui fuhae. Koe hui ngai kurea koe hui koe whakaukau e hako. Koe aho peo huma i. E kere se. Pe neo mo ai alo tā maki ana tulang. Kai ko me ai a e si vai a manaki. Au no wa manaki. Ko ko no mai a. Uta ha ho ni te mo ta o fu mata ha. Ani pe ko ni bana ka mata mai a ke. Ko re ko mai ma si. Ko ngai fa malo ka mo e. Ko mai ia i siasi au fai kau pa mai family ni mai ni ko pe o mea mai a ho ni ka mo ya ho na ka mo e kau o e kolokola o ni hanga ha sino mai ai fa kau e a ho ni ho mai ya ko ata fa malo ka mo to ho mai ya mo ni ko ma a mo ni ka ma ko ma ko Auspe ai ia kuan mausia ta u mata ha ia fata ha me pa apostolo ko kere se pe o tua mamui me ai e kai ke tuku ya ma ma u ya ina ke makore po palo ai ke o ma si ia ku fo ke una apoio eu ainda que ele foi lá o que ficar no lugar de novo eu vou ir lá no lugar de novo foi lá foi com ele foi mesmo o grupo o tapo de novo já que o valor de porta ainda que está fazendo cole que ele é que faz que o mai o ai pinchei e tudo mais tá faz a bem que tá o pé tá uma fana o fia o cara quando a coisa
kamata matau kamata aki na moelea na dogo osi ahoni ai kwa tau whakahiki ya tangata aho eno whakahiki hiki o tua Uluaki aho pēno whakalangang o tua ono wa e fia tau tangata birthday ahoni ono wa ia koe tolu fu mawinga ko lea ke mautau he mau koe whao to ke whaipe ose tau mea ke ka wha o lotonge tau mea te rui hingoa lewa. Ko tau Facebooka, pe ko live e tau mea, ko anga la aso hingoa he te live. Kore ke lea wha e, ke hoko mai he taimini. Tomo tu pe malu lagi tahu tomo ke lagi ngono fa kamari ya natura Alvo fai no fala com ni kana si no digo. Ora Fuatapu ke kau vai ficau. Palo ngau. Ora Fuatapu ke awake, Fuatapu de também Fuatapu. Oto a Fuatapu ke tamasi birthday. Be fo ke fahu. Ota Fuatapu ke ang batua. A Uluaki. Ki bua ke fai ato aki flamalo me ta fa ke fai. Roto pe ke
ki whakaha atu au. E koe haa uhinga ko lea koe au. Ko iua koe na Uluaki Fuatapu. Ko lahi e tamai ko sian tu boto apu paki. Ko tau te hina. Ko whamaro ka mori. Ko whakoloa ki au ki whakamari kweni. A wilo ko tau pe kau fua heni. Tau nofo i hapai ko family pe. Ko mea pe foki ka lahi ki tata kai olo e lo tu kai loko i mori. Tau ene fia ko fulu kai ke whailonga ki moi kau mea ko ni. Alo mo hiki mai ka steria ni ki mo whailonga ke mo tau. Kai ke ai hale a mauinga. Ia ko ini ka ngono whamalo ia pe. Ai whatongia tauhui. Ai whai koe ni hona. Tau ilo ko toa pe lau e wholofola. Ko nai tō e tenga ia kele kele lelei. E tupu ia pe ai fua. E koe ngai fua lelei e pami ai. Pe tatau ai pepe ka pau e toa e tenga ai e ia kere kere kovi ka koe tenga ulelei. E kei lava pe e o tupu o fua lelei. Oi hoa toi whamalo o bori, o maho o whanga koe tau. Mua whiwhia ko toa e hako koe ni. Ka fua lelei. Hingoa lelei. Tangutu me mo tangutu nga sio mai ke tangutu mai fu kau fai huki ko ni. Ake mai ko mana tu ke palas ke na tu to mai na. Tu mai ngai fu tai ka ma si na rio he masi. A ni Uluaki ko atu o matua fo ka te ki ke te ko e aho e tau taina. Kona tui maupe o tua. Ai peke mua ke taki o haramo whanonga. Tau ilo ka toa pe ngai whiri ko tau whai, ka pau tau whiri e whai o lelei. O koe e ora, lelei mao me ai. E ka pau ko tau whiri e kovi. O ke ngai tau tea, ko pau ke tau wheo hikuri. Ko pau ke hiri whaki e ka te tau tō. O te whamalo ko toa, ki te ki mutor ko toa, bulava mai a oni me e tawake e whae. Hau ngai a pito ke tuka mu taimu, a whai ka mare ke mu taimu. Ngai palania mu ngai whamiri ka lava ki mu mea mai ki tau. Whawhiawhia i whakataha aho e toko tahani. Ko e lea peia ku whai, pe ka pau ki aha ngai lea tai whiunga, whamiri more i ka mare pēr whanau. Lewele mamalanga tau atu. Malo ke mea whonga a whaki a Mori, a whia lahi o kua mawhaki. Uluaki Fuatapu me moui. Tapu you have a special name. The meaning to me for your name is first fruits. The Bible talks about first fruits, that's God's part. First fruit belongs to God. You have a special name. We belong to God. It's time to return to God. Whakawhetai ke kitu mai tau whi whas. Pole peke singai whae, teu teu mai ho mou keke. Kei kutu mai peha ngai whasi, whawhiwhia i ho tau aho. Lang o tua, whiwhia tau tangata. Pewhtei aho ni. Pe moe tolu, mana tue tolu, tau hia maau. Check this out. DJ Gary.
Kola ki olonga koe mai ka nai o mai ki ngā ki o pe ki mui, o whai maha ngā ke. O ko tikai ke māo e ka o whewhine, o iai o kore a peke ti chei, tō tuku mai pe, tuku mai pe a whai. Uluaki Fuatapu, que eu filmar aqui o que olha que kauifi, mo teu mai, ko tau hiva PFT, tau whakamona ke iwi, tataki tau hiva PFT. Alfa tahai pepe mo e hiva congratulations, tataki e tau kauifi. Olha que kau tau teipu ki malolo, kai hu mai tau iwi, ki na tataki e tau hiva PFT, tau koe ni. Awanga foki, koe taua taha, ni koe tamai whiwhine. Tātai ta, celebrate peheni ha tamasi tangata. Only a special one, only a special one. Fuatapu, o kokanga mai e kinga koe. Ahu mawinga o ave kakato ho mui ke eki. Mawe tau keke, huafa o i otua koe tamai. I huafa o i otua koe au. I huafa o i otua koe lau maari maanioni. Uluaki Fuatapu he moui ui pulotu. O koe e ke puhi o keke. Taha, ua, toa. Amen. Awifi.
whawheta ki e ki. DJ, tukumaki whasi pate tenga ki hoka. Aho fia fia, aho whakalanga o tua. Ka wheka. Disco, my killer dog. Me up if you like killer dog, and I'm a I-ho. I'm a I-ho. Up my killer dog. Disco, killer dog. Feel my killer dog. Malo, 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 malo. Feel my killer dog. Disco, my killer dog. Oh, my killer dog. I'm a I-ho.
Ko at whakawhatap makehe ki tahi ne whahu e aho koe ni. Whai whekau sea wha mole mole ia. Whai whekau sea o tu hiva. Mā papalangi, mā lo. Te he whoke tahi ne whahu. Ko i ngā koe whakawhainga mālia ho taimi ka ke mea mai ke tau whakataha. I ono whakalangilangi o i ki aho o i whoha koe ni. O atu whoke whakatapu mo i whakamalo ke whamili tamai o Uluaki. He whoke whamili whae. Ko i ngā koe whakawhainga mālia ka tau i henu i he aho whakawha koe ni. He whakatapu mo i whakamalo ke he sola mo i pulangi. Mo tolu ko tau pē i he malmalo e whaleni. Tau kau whakataha i he hoa koe ni. Koe, toko taha koe no whai a whatongia he aho koe ni. Ki he whamili o e whangawhae hona o ngahi whatongia. Koe, lahi e kukui i he kui a moli. Koe, tuunga ia o koe heni ai i he hoa koe ni. Pea o kulea pe mohange o te kunga. Talo e kutupu o toki kau e na ako hapolo kalama toko lahi. Pea ai kutau mui whawhetai koe lotu e aho koe ni. Ke usi ihu whangai. Kai tuku mua ke whakahoka tai whatongia e whangawhae. Koe, keke whakalangilangi, o e aho koe ni, o i ki whoha koe ni. Oku, hiki a kia hono koloa, pa mohono sila, pe tolu afe. Pea, whaki ia, mai whai whikau sea, o tu hiva, mapapalangi, wha mole mole he. Don't fat duki olunga. Don't fat duki olunga. Ni mana fitu wanu fili ahoa. Ibu hutu tata wata jonta fat hangim talang habitu. Tangaru, tahi lo wengonga. Duki mo fanonga mai kamatonga. Ahu e mango kakito. Kum habala, weke mo paponua. Ke pakalatai toki holea. Ayek pake make ate kumigolea. Feel rocking in the trees up all night long and fall. Mai whamiri mo pakone mai, ko e ui ako pēr mo koloa, kolea ke kape kaha pe ke awe ho koloa. Ka tuai ha awe ho koloa, e awhi mai e ke imsi. Ule ho koloa, awe kaha, hao e kau whitupu, malo. Malo o pita DJ, koe tumu aki e keke o Fuatapu, oku hiki akia mahono whahu, kono tango to anga, tolu ngokumi, au whake lau nima. Koe tu anga ine keke, whala ua ngokumi, au whake ai toka ua noa. Tu anga ine tau olunga,
Uangokumi, Awhiaki ai fuatanga. Pakohono wala oi aho koe ni hono birthday, koe ni mawhi. O kufuaki kotoa ai ki wewe koe ni, pea moe hofalahi atu ki he whahu. Kahine, gosane, tupe. Ka mole mole atu whahu. Atunga ia e kuto mui, o ko ui pea mo me tangi. Mo wha mole mole ia. Ai tola wafe pa mono pulpo papalangi. Alo. Amanaki to fohe, ko e whaiwhekau ia a Fuatapu. Keke hoko,
Oku hiki aki ai kapalangi, pia moe tola tahafe, ko e keke ia ai whaho Uluaki. Moe aki. Angata tumoe makamahine Tuo whano no piherane Malo, ko e keke hoko, oku hiki aki ai kapalangi, pa mono sila ko e tola e tahafe. Oku whakalangilangi aki ai i mehikitanga e taha o Fuatapu na e lama mai me no sila. Mele ana, tui moala. Malo DJ, koe keke hoko o ku hikapea ai mono sila koe tola tahafe o ku fuakia ke hoe Palestine malolo di le sakolo. Malo, koe keke hoko o ku hikapea ai kapalangi pia moe tola tahafe pia whaiwhekau Filise Palo. Malo. Tahine e siko ma'afu Pepine o whamatapu Koe keke hoko o ku hiki aki ai mono pa mono sila tola tahafe ma ai ho eiki o tofoa. Kolo. Malo mua DJ, malo koe keke hoko, oku hiki apea kapalangi, ka mohono sila, tola i tahafe, o whakia mai whaikau, sen tupou, whanua. Malo. Malo mua DJ, pia mua tole whamole mole a DJ he. Aruke taimia u hange u kawe ange tete akia he. Lai momoko. Koe keke hoko, o ku hiki aki ai kapalangi, pia mono sila koe tahafe. Sesmoni, whake atia ma sesmoni kafa. Malo. Katongare mahalani Angi kua matangi Hea makamo maniri Mokong kode la bermai Ie lau koene kai Ato afangai he
pea mohono sila ko e tahafe o ku wakia maamiami tau atai. Malo mo DJ ko keke ko ni o ko o ku hika pea ai mono pea mohono sila ko e tahafe o ku fuakia masoape tau pea mu. Love Teveu! Havarare! Ai! Malo opito DJ. Pea koe keke whakaosi, koe keke ia a koe pea moao. Pea o ku atu hen whai whikau ai ofa moe. Kore whamare he whanga pēhe lotu. Ia ngahi tono nofu ko whae. Koe atu mai au kumasiba. Talo e whingai au whiake o wau mai ahon. Malo whawhitai ke eki ko wau mai. Koe ngata anga ia e whatongia. Ai whanga whae masiba koe ni. Ia e whoha koe ni. Moe o whalahi atu ka motolu. Malo mua DJ. He kuolahange tau taaya he. Kua mumoko koe ni ma o whalahi. Tā maha whase taha DJ me he lolo. O whae. Mole pe ki he matanga ka e tupe mo ke whakaosi atu e tatangia ko e ni loto pe e whae ko ni ke whahoko pe ne whatongia ke lawalele ko e whalanglang whaosi o whakia mai ne kui ko la tupa nuwe ka oku loto pe e toko taha ko e ni hoona aho mo e whae whae ke whalanglang ia kia Kia sesi mono whanga toko ua. Pea koe ki koloa masiva koe ki whala auwhi mo whanki mea papalangi. E DJ, e toi liliu e fast me lolo ke fast me he loto foa. Maka ko pauli o whaatu. Maka ko pauli ni. O whaatu i taha kotoa pe malo. It's
se mai whakongia nei whae. Ola koe koe no whamabo koe whamastasi. Ola kalama ni tau hoko ki ai koe whakape i te kue ngai taurunga. Ko ki whakaosi rewa e whaoso a youth koe a Fuatapu. Koe ai koe whakawa e whamei te aha koe ni whakahoko pe e whaho. Taurunga, koe a kore whamamore ki e whaho. Nā tōlungu te teo e taurunga e whaho. Ola tonga te teo e tau stasi ke te teo mai. Ai taurunga me whaawa e tau whakameite i e aha koe ni. Koe kore koe ni ki motolo ki ai hamo ngai taurunga. Whakahoko mai kai whakahoko e tau. Whakahoko whakarelei e tau mai taurunga. Taurunga pene wha wau mai taimi ni. Au e ose wha koe ia. Ike ke toi whakahoko ma a taurunga. Hoko reo ki whoso. Koe ia tapau ki ai hau taurunga ofa. Whakahoko mai ke whakahoko e tau mai taurunga. Ole begi e DJ, ko mai pe tau rahi. Whakatulou atu. Katoa ki whetu pongpong. Tuku moa ki whainga maali e koe ni. Mo ki whina motu atuan. Ke whakahauko ate ki whatongia koe ni.
O mau i e ni koe hui koe tahi ne whahu e honu. O ku honga ia, tahi ne ko ilai sa ne tupe, ko hui koe whakalangnanga e honu. Tam si Fuatapu, o kai pūli ki a koe, koe whakahingoa koe e whina motua ko eni, e ne whakaamu, ke hoko ho hingoa, ke mea nei tau mua ki e ona whakahingoa e a honu. Au ke si o mai te, si lele mai e mei tanga, koe ki lai loa kau, o tuku, i o mou au i he Fuataku eni. Ke ha mea e ma, whamaloa ki o whae, pepe ki tangata e ki kau maa koe whoki. I ho au sia ai whutau mahu inga ko eni, maka mai le ta ua taha, malo e o whae e ki, tau whesi o whakawhiawhia i ahoni. O koe ki tek, whawhuwhungai atu, he whanau e whangatunga ne, o ku si i anoa e o whae e ki, o ku whae ki a koe i aha koe. Kotoa ki wewe koe ni. Pea moi ki tek koe ni. O ku o atu kotoa ia. Pea moi loto honga ia. Ia mei ki tanga ka mai whangata mai. Ka keha mea ma. Tuku mua ka o ku si. Whakakato he o tua lang. Kene tauhi. Ho o mo ui mei he ahoni. Ki he tene whai tuutuni. Pea ma au. Pea mau ofa atu. Whai pe kau mai toenga o whamiri. Ofa atu ki a te koe, pa moi tala monu. Te mau whai atu ki ta alunga kole atu, ki he whae a Fuatapu. Tahine mori, mea mai. O atu mua ki lailoa kau koe ni ke whali ki a kopito. Hui atu mua e teu o e ongo ki mokupuna ko eni. O atu whai aki hao whakalaulau noa tua i o whaatu malo. Kole atu, ke whakamau mai e ki wewe koe ni, kai atai, ke whai e ki tāronga malo.
whakaela he hea tua mawhi. Whaia, whame ite, au katoanga whakawhekai a wani. Whawa pia he whahu, laisane, tupe. Koe hoa whoke o laisane, koe whaiwhikau, inu, tupe, lava pai mei Aotearoa. E nā kufuota mamahe wita ne po. Nau lele maa sio mai ki he ngai mea kaya ne po. E si whaiwhikau enu tau lao he haka. Pea kou ngahi e kau tangata, o me mofuanga kou te he ai ki he whahu. Ai whelau pe koe whaiwhikau. Mo ui whakasevane. Koe tau lunga te tau hoko ki ai. Whahoko ia he whaiwhikau so ape tau pia mo. Pea mo hano family. Kole ke DJ, ke tuku maa fui fas, ke hoko mai fui tauruma koe ni he taimi. Kole ake he kai youth, e wawe pe haku whakahoko ake ke mohu mai, maa ngos pēr ta fui tauruma tolu ke wha, ke mohu mai whakahoko ha mo fui aite me kaha. Whenga maari e koe ni kole ke DJ, tuku maa tau fas, ke tau whamohu ki he tauruma hoko. Tulou, Fuatapu ke o tua. O tua to kai kore. O tua to ka atoa. Fuatapu whai whakau sea. Ato e o wharahi atu tai ne wha. Me peke to e ngai kau se wali ti. Fuatapu ke whamiri ho Uluaki, kai umaha mori. Owa koe ni kai ata mua ki ia mauton. I whamiri koe ni ki whaiha fie fia. Ko lele mai ko ni mo ne lau pongo furo ala pe te alwa o ki fe ko te lele ki foa ko te lele ki ko motua ko te lele ki no muka pe a ko ya ba ba pe hala te alu pe ki no muka ke ko ya ko ta kai fala ki ai fra o pe ka foa o te mo kai te he ko ti taru ma ko ni Mori ka maho roa. Pege tam si pefte ahon. O wharahi ata te koe. Au sia o tau o fumataha. O kukeke I tarango fua. I ho o mātua. E koe tala e fulfola. Whanau tarango fua ki ho mo mātua. E koe noto tonui. Whawa pake tamai me whae. Koe urak whekahuia. Tam si pefte ahon. Kai kaha me e mau. So apu ka uma mau ki family ko ni ikai ke ngatai ko e fa e hu ko ni me nusila o senturi o to e takai fala o to ko wa ki he tu fe fino la tu ko tamasi fa e hu ke ahuni Pea kua waa ho mau kalata hine mori. Pea ku mau lele mai peo ai pe foi me ta. Koi ai tam si senturi. O fa ka koe se lele mai me nusila o fai fatongia. Pea ha me mau e me mo la tu. Mau tu fa ta pe ahon. Ke ki au olunga koe ni.
Ako e tam si pefte. Nale mea mai lele mai tanga tai fai fe ka me ta win. Ko win ai fa va ma ki ta ma. Ko os pe ni fo ki ma la puna. Ni tu ri au ke nga we ke mala nga pong po. Okay, ho nga ia. Ke loto tanga tai fai fe ka yo ngo ma tu. Ako hinga ia mo ni mo sa lote. Lele mai tanga tai ki. Ko hui ko manatu. Ke matu ake o kumumua. Kaya kami ay ma. Tamsi birthday ko ko yat ke kata ko mi amay ho yat ke ko Amerika. Kita la peta hafla nung yaw. Kakapay lo to. O hema mo mata o fotomya. Kaya ko le tamsi birthday kata ko mayo ho yat ke ko Amerikana. Aw nga tiya. Kasi faya fatongia. Ya koya kiche ko koy. Ta mai ma fasingo hiri pe ya. Musi ile la ke tanga tai ki maraba pun. Kene turi kaki ke malanga pongpong. Koya malo au itu. Lute. Lute. See
tau birthday e aho koe nei. Tēnā hoko ai pia ki he tau lunga koe ia o Titari pe mo tau fusi ko malu, wha hoko he tai mini. Te mai mo e tau lunga koe o whina hika pe mo e whamiri. Ko lea pe ki he youth mo te mai pia. Ko kore ke o whanga he whangatapuka e a tā mua mo i ki whine mo tua. Tā i loa ko e ni ke whakahoko atu hato ki whatongia. Koe ku hau me no muka. Kore whamore more atu whakawave wave na hua e tahi ke whakafoki au ki no muka. Ko ia ko whainga maari e koe ni. Sai pe ko poto pe he kakau. Whakaikai ke wau ki no muka pe a wafe a kai pe whare mahaki. Pe a ko ofalahi atu au pito ki tamasi birthday o e aho. Koe ki tamasi ini na talu pe kulawe i hene. I o whātou aluange ma peki ho mau api o wakai au. Koe mau mai me no muka. Uluaki Fuatapu o kua te tala monu. Ia te koe. Te hokosia ho aho. Pake ilo pe oku. No mana wa. Na awe ak whare mahaki. Ka ko ofa lahi atu au pito ki a te koe. Ko tui oku ke o ngoi he aho ko eni. Alo tui mo i tāpua ki koe he kau whaiwhi kau toko la. Pa ko tui koe ka mataini ho ori liu. Ke hoko ko ho tamai. O te ke hoko ko ho whae. Iyo, ko ia Fuatapu pe ai ku. Tala monu atu pe moku i family. Koe ni pe ai toi ngai family ku nau. Lava atu ngai whatongia ke. Ko au toko taha peni o ku toi pe moe hoa. Pe koe whilau koe nana me baba o koe matahu ka koha matahu. Ka ko kore pe, sai pe matahu ka mai pe sirini. E whai ake whatongia no muka. He nā ne whiri whuki au ni no muka. Ko ia ai whakamatatua. Ai ki tā lunga ko o whai. Ka kore ke hoko atu rewa ho mau whatongia. Koe ki teke e pa tā lunga. Ko peheni. Paga e tahafe. Teki ia. Koe teki e matalunga. Koe tola tahafe. Pea kono tuu anga o tahine talunga. Koe tola tahafe. O ko fuaki atu ia he ahoni. Whakataha tu anga pia moe teki tahine ta o lunga. Maae tamasi birthday o e aho. Ka kore atu peheni. O whene tangata e ki. Kene mea mai. O maawantoia. He kai ke whakawhamili ke o anga mori. Ka te oanga pe ka Uluaki. Ko Uluaki pe o ko. Ne uki a mori ke aluango wakai au he aho ki he aho. Uluaki kai te lahi o aho. Kakapa o ki loto. Ke whaka. Kakatoa hema mamata. Kako mea pēni o kumao. Ki koe ni pēni o kumao ke watu.
Lava aku faton. Kasi pion mo buka. Sesi pe moi family hoko mai hili taunga ko ni afine hika. Teu kole peke ufanga ngai Fuatapu ko toa peke o sono afaki kai talangata ya te au fai ki tu mama kai ata ke fai haki fai fatongia he ahon ngai frau fofo e kwasi he ko wi ko vava wao kai he ahoni ko e kutu hange ko le ana fai sile sa ku fele ama ame kai ahoni te hau pia ya sisu e ko fatongia toto nupeia etapu na ki la toi fa sapate ko kita masih la toi ko student ko ya ko ex student ko te ke pasa ki pot ngai tala vo ke 5 ka wa ko kai ya honi ko tu ya honi ko ho nga ia he ofa fa he o toa ke asia maka mai le ta uata o ku kai ko ha me asi ia ko ofa e o toa na ni fa na ngai pe na hake ai whakawhetai, koe o tua me whaka mai koe ke ahon. Whakawhetai lai ke i ko sisu ka lai si, ne taula mahao ka ke hau si ai ahon. Pea ko kau whata pea moe, tala whale we ko ni ma au. Tapu, koe mo ui ko ni, ka kai ke ia sisu ka lai si, he kai te hau si ai mui tangata. He tātoi mea ke a, he koe whae au ia,
ko ki mo wi pe aku si sukalais ko wito masiva kai ko ahoni ko kulele mai aku ahoni ko ofa e o te hina ya mo li ka salot pe ko holo aki pe kai nga ya Pauline ka fine nga no fo ai ene pe he va ta ko wa pe ya ko e ko pe ta kai nga ofta ya si sukalais ya ko ya ko le pe ahon ke mo li be ako ki tek teki pa ke la ye ai me ap tu mo wito mo Pauline ahon me ki fana mo fa te hina ka ko bihen pe ako ya ko lo to nga ia ta nga ia ko to ape ta ke ma mana va moi ko ofa ya ala ko ya ko fa ta wangi ki te ko tapu I ahoni hoko ko atu fono nga mo wi pipiki ki kalaisi ko makatu ngai te ke fono ngai wa ma ho family fa ya kalaisi tu a fat mole atu pe tai ne fineka ko hiko e awa ko ni to pe mo ke si fai te ri ape ke ki veve con tu ku malo apito si ofa ya mo to kai ko le pe ke fua ke ki ko lo ko ni pa mo te ki ko ki ene o ma to o Steven tonga e ko no o to ha pe na mi api tangi na pe fua mahami api ngago no ki best friend ngago ki fua ngago ke hen ahon au tangi tu ko tangi sai pe ko matu ati nauma awe Steven ki seniti ko ni ma ki tu ana ni sa to ke pe of vota mo e kamali o falai tu ora ka to ke me amai kataki o ma o atu e ki kolo ako e ni pia mo e seniti ko e ni alon Okay. Oh my God. Taurunga hoka pere naise, te mai.
le peke ngai taulunga, hau mai. Hau mai pe mo mai taulunga. Kai kiu mai pe me mui mi he, koi mau pe pe ahu mai. Vela, vela! Tanga tang! Tulong mo hafangan. Kaya tamo ikimutuatuan ke hok watu ay. Itaw nga ya ko Tapu ko ke os mea ibe ko lere me os momua ko ha pa dak mau fu mo le lah ya eto ka ko pa tu a ku ai Wila. Fahinga ko ini. Lai tahai kui amori. Hongo e tahai sisi tahai. Ai tamai itu afini motu apa kah? Tunga e mau pahonga mau tu e hewani ke whakafofonga i atu. Ai taolunga, ai whaha i whae amori. Oh, the husband's checking your chair. Ko e teke o ki talunga ko e tola peta. Ke os mea. Ai fononga o mau fai mai. Pea neongo ai masiva ha maunima. Ka honga ia e mau moui. Ki e ta fononga hawa e o tua. Ko fai maau o ki au sia e anga inga ko e. Pea koi ai ko ki talunga ko e ni. Ko teki o talungani tola petaha te ang fuak ya pe ia ma ai tamsi kefte yo ahoni ki potu papa o tupun fuak pe ia ma ai pa e tamsi kefte yo ahoni Maria! Vela,
Maria no muka. Fuatapu Uluaki Uluaki kita hobu kiai Uluaki ya sesi hobu mai he tua sesi Uluaki mai sesi O kore pe mua ke ufanga hi he Fuatapu ko sa faki ka ta mua mo e ata te hina ko ni ke whakahoko ata ki whakameite. Ka e tuku pe mua ke whakahoko atu wāgu hana uhinga ko mami heni ai. Pe hange ko ia nai whakarea he toko tahana ne whakahoko ko ia e lea e whakafonga i e na whaato e whae. Ko e whakatau te kua upe mo whakatoko ua mo whakatonga ane. Ko e kui ko ia e tamasi PFTI te whakahoko atu pena ne hataha ina ke ki whanongo lelei. Ko e kui koe tamasi PFTI, o kulahi ia si e mauta mai. Si e mauta kata eiki, o hinga mau heni he ahon. Ka koe ai tamasi Fuatapu, mau hako whalahi ka te koe ho aho e ahon. Pea, na ia e ki tuanga e mauta alungata hine mori. Pea manatu whuki ko lere mei foa, ka mautolu kuhu a tahi ia. Ka kwa fo ko pau ke ka wa he ahanga tai pau ke ko te no he ahanga ka ko si tu ku ka maulele mai ka ko ia ta si Fuatapu ka ta to me amai o hu ye te te ki ta hi te ta lu wa ka e fa ho ko e pau ta lu ka malo o fa ko to ambe ko lunga be ko ta pasi wet
Nice. Family. Manap ka. Alright, very nice. Daniela, Daniela Togo, and my family. He tau runga, tau whaina maari e whakatai mo pe. Eu te uma peo tau runga, tau hoko nene e peo. Whaka tulau watu. Ke bangai o e lotu fonua mo e family. Ka ata ke whai haki whakahuhaa no pe. Whatapa ke tangata eki whai te kau. Muha atau la eki. Wai ngahi tunga kotoa o ku taton ke whakatapua i ke bangai e kini. Tarangata ia te au whai tua. Kau hake ke whai haki i mā whana i hahoni. Ko pere nai se o tu taha au. O ko takai whala ki he taulanga bua tale fusi. Funga po ono. Ko eku whae ko re sieri mo ia kiola me loto kolo motuka. Ko e whae are sieri ko mere tala noa fine anga nofo ta afe. Ko ono tuonga ane ko viri tui pulotu fine anga nofo. Viri tui pulotu fine anga nofo ia Daniela ia tu Uluaki. Ko hoku uhinga ia mo hoku whaunga. Ko e ma whanau e ahoni, whamalo atu Uluaki pia mo mori, mana tua e ki sine mo tuani. Ke urere mai i ahoni. Pia ko lau ia ko monu mo ta waki. Ko e toto, ne kai ke wha waki hakoloa. Ke ko paanga. Ka ko e toto o whio whaaki. E whirio a ofa i he mea kotoa pe. Tara monu atu Fuatapu, o sia ho ta ua fulu maa taha i ahoni. Kawange ke whai tā pekina koe he otoa. Mohangahi ta ulahi whakao foofa. Ki ho whanonga, i ho hala whanonga. Koe ki whawhotunga koe nie ki lai wheta aki, tahine mori. Kai ke aha mea i siba, ke whai ake whakawhotunga. Koe wat pe ia ke lawai hangai whatongia. O vairesi ke family o tu Uluaki. Pea koku ki teteki, wat pe maa mori. Ke langomaki at ki hangai whatongia o kuke fuesia. Ko hiri koe ne kuki i whakahohaa. O kui ai whoki hono tāla. Lea, pea ke lea he kolo hoku whae. Koe kolo eni o kou tā horisi ai. Pea o ete ai. A kolo ua o kolo motua. Te ufola haka. Kamata pe me spai la. Hara tau whaahau me hara mau kou la. O ete mai ai hara baha a kolo. Takai hake he hara aripate hu mai he hara sipu. Pehe mai ke hara siwi ni tapu. Pea full stop he hara tui. Goia koa tanela tobo. Goia. Pea o kai foke honorea. Koe kuki ka sete kai toki hawe. Tahine koe ni taki o family me he hara tui. O ate whai walahi. Goia maka oe. E urepa he kai hoku atu. E mahoko ua pe maheo fofani. Ko kore le hufanga e Fuatapu osa no a Fuatapu.
Ko rea ko whai he ku aki rea. Ko au, o ku takai whala mai mo tua koe. Whae tangata ia a tire sa. Pakuna takai whala loa mai pe taua tatai pe koe mani whai pe kau, pe koe mani na whakau ongo loa mai pe katia. Pe koe uhinga ia na whiri mai au me lau si. O poto he whai whatongia. Ahoni, koe aho e fie fia. E whahu. Ta henge saane, me heka tuholo aki. Ko tuholo aki, koe whakahingoa ia ki he tangata eiki, a Daniela Fifita towo, ko Miriam Kalamafon tuholo aki towo. Ai whakahingoa ka tuholo aki. Uhinga e ki whai whatongia he ahoni. Talo e tau tutupu, tena mo ilo ipe. Ai tupu anga. Koe motua ko e ni nei whai whatongia, pia ofa tahapea mo tolu, talo mo tutupu hake. A wen ke tai ni, o kei whai whatongia pe, neongo ne bau mo furu tupu, tene kei whai whatongia pe. Koe ai tuholo aki. Neongo koe ahoni, ua pure ke hea koe, ua pure o tu mua mua ia. Nako hono ai ona ia. Te tau more ko toa pe, ki o tu mua. Ngata ia te au, o pe ke umore ke o tu mua. Ko au ia ko Uluaki o tu mua. Ko ia e mori. Ke ki mau ha me aia he aho ko e ni. Ko e, ki whakananiwi ko e ni. Mea mai, o hui atu e teke ongo mea tau olunga. Teka si pia atu ki na ua, o whakalahi atu. Koi ai, koe fia koe ahoni, hei kai ngā loia, he mo uia e motua koe ni, pia ilo pe ia e tuholo aki, e anga tau nofo i tofoa. E kei whai whatongia pe o au ki tāne ki nanga, le vai malanga kau tauan. Le koe tangata koe ni, o hono whaunga mo hono uhinga, Daniela Fifita togo. Ku ulu ke hala tuila, ku mai ke hala tau wha, whakatafa ke vei vai lai o ne. Tala koe whasi.
koe kolosi ofu mai pe. Kuke ai kau hapai ko mai mama. Ai hoko le lei tau polo kalama. Ata mo o ko fenga mare mo ni. Mua ke u ho ba dong khai fa dong ya. O ro ta be ke fa ho ko tuang. O tu nga gong hen yai. Ko bu hen ni. O le le mai mi a te aro. Ko atu hana fa malo la ta mori. Ta ma ho lo a. He fa ka wa tu, ai ki fina mo tu a ko ni he a ma o nga ko ni. Ko pingoa. Ko mele mo he aki. Ma ho inga. Ka kai fa la ki. Pangai mot. Kai tanginoa. Pe a ngoi fa Bakok tamai ko le mai me fere mea, ka wa fere mea ne ko fimu to fere mea ni. Ta kai fa la mai ke fa La he fa ka si si tamai a holo aki tu ngai ku hen he a ko ni. Pa malo la ya. He kai fe fa la ni o mo fai. Ne ngo mama e fa ne ngo mama tamai ko ni. Ka o ku mo kai fe fa la ni be ki fimu to masiba ko ni. Lele mai fa hu me no sira, tau le mu la ya. Ke mahau, o fai fa dong ya a ko ni. Kai pehe ke pu ha tu pu lo tu. Pe o ko hi lo pe ho ngata anga. Ya ne ho mo fe fa lang kana ko he ne fa ka ki tu fa la ke ni tau ke de be ko. Ka ko i lo i pe ho ngata. He ko le mai fa hu me no sila e ha fa fa tongi a hen da tu la fa le mai ai e ha o mau o vai ha ki fa tongi a ki mori ko ki te ke ta lunga ka ke ko ta he lau ta ha mo lau pa nga pe mau pe mori ke de hu ye te ke ta lunga he ko tam si pe te da mo no fa hu Oke na hui pare na oi te aku. Ka ne o ya, a ko fia pe. Ke fa malo ke fa e ko ni. E ne fia fa ka wa. He a ko ni. Tu ngai fa pe tai mo fa malo ke o tua, e ne fe. Uno ke ta mo mai pa ta wa si a ko ni. Le bele mai malanga ta ta wa. Oi fale fa ka kau tangata. Oi fale fa ka kau tangata. Con
tolo he o koe ni. Kole ki tau hoko ai peke he tau lunga hoko. Tai lahi ke ki ai fai nga mali e o ahoni ko tau ausia. Fatoka ngai hake ko tau ikuna ai ulaki aho o hifonga o e taku ko ini. Kai ki mui ke whahoko e whatongiani, fia ke ulaki tuko e whawhetai ki e tolu tahai o tua, o kune a fio he langi o e ngahi langi, ka kohono tu unga ngai o ku tau whetangu tu iai, he aho ko ini. Whatapu atu ki he whaiwhekau sea o he potungo weni, mo haa whaiwhekau. Whatapu atu ki he whanga mogopuna, o hou eiki, mo haa matapuni. Sola ka mo e pulangi, o tau iheni, he aho ko eni. Ki mui ke whakahoko whatongia ko whiawhiape, ke whahoko atu e uhinga o e whine motuani. Ko kuhingo ako ota wao kakalai mala e whot aika, ko e kulele mai mei whele ai mea. Pea kou tui o hange koe lea e MC ane nai, tau whakahoko pe mei nuk alofa, kai tuku pea tahi ki mui. He ko hapai masani. E ahoni, pea moi whaunga o e aho koe. Koe whine motu ani, Fuatapu. Nai hoko a Fuatapu ia, koe whalahi e whanau, ai loto whale masiwa koe. Ea tango pe koe ahoni, koe toko taha, nai uhingai, e kutuku e whoha koe ni o ku whatawhata. O ku nehi e api, o tu hausi. Ko whakamalo atu. Molo. Ia pehe, ki halo. O mamana tu, ia roto whanenga. Nea ngoe mamata moe hopo kia. Whawhetai tau ke lusia pe ki tau langa. E ke siova, pia siova. He koe o tua lahi. Koe o tua ku pule whale lewa. Pea neongo o kui kai ke hene fofo. O e toko wa mooni. Fuatapu he aha koe ni. Tō mai pe o ngota. Ki tau kauna kaupe. He aho koe ni. Fuatapu. Ko whamalo atu. Koe ki tamasi i matingata. O kou tori tua whia moku api. Te ki ai au pito tua taha. Ke whawhotunga mai he whotunga koe ni. Hawhie eiki. Kia te ama. I e ahoni. Moli ka moholo oe. Ko whamalo atu. He nai keike mo lau e tonu no. Kana mo tuku pe ki whaitini. Te whoka koe ni. Laua, whamole mole, ka ke lawa mai. Tō atu pe mua e ki koini. Whakakakato a ke hawhatona. E hui mai, ai toenga koe,
Fuatapu. Koe aho eni. Na tala ia te koe. Hei kai te ke lava koe o to'o. Ai space o o mātua. Pia mea te koe. Koe ki vewe koe ni o kutuku. Tahine moli. Tau atu pe mua o tatau. He mohenga o Fuatapu. Hei kai te ke alakia. He koe kuako tui. Ko le atu ki he TJ wha mole mole. Pea kua usio atu pē ki e ngahi fofonga. Nā mou whaafakahela i o uloto whale o mou whaatina. Mou mea mai o ai hapale ki tau o luna mo Fuatapu he aho koe. Sea, que fahu, que madu tu que tau fia. Ah, bem lá as cotofa, ah, bem lá as tu eu tu. Então, fia lá de um maf. Na rei que tô tá uma mata que aí lá foi item rogo, foi special item. How que pay he to go pay a Fuatapu o Uluaki. O man que foi special item, fam pequene. How can que fam ete que hono to go wa. A fia ai kono aho ya koini. A kuanga le vai ya Uluaki. Aho koini ki foi fa fia. Foi special item ni mo tau to. E ho koini malo. Ari matariku.
Malo en dia Uluaki loko ke afefia i no wa ya kwen ka afefia ka pe e au porto le le ta ta he faiva taunga hoko ahoga pe sia se o fa ko mele na hoko mai tai min te mai taunga ko afina tali algo taunga fa o sia na hoko mai tau fa fisi Hili tau whakawhisi, ko kore te Fuatapu, e tangata birthday, whahau pai pe nerea he ahueni, na tau kore whakawasi te he floor show. Kole ke u whakatapu ki he tolu tahai o tua. Ai o tua aku whai ki ai tau hingo ai polo polo no to whare koeni. Tapu atu ki he whai whekau seapa mo haa whakaulunga tonga. Tapu atu ki he tau mua ai aho. Sola pia mua vulangi. O tau iheni pia tuku mua ke utala. Mo ka pui ai ngai. Tala whakatapu ko toa pe ko sia whaki atu. Kai tuku mua ki he ki siasi o whakatua melie. Ko siasi eni o tangata birthday o aho. Ko ki fine motua whai whatongia pe nia ki siasi. E Fuatapu. O ku maui heni pe a moyongo tangata i whai whekau. Pe he ki ngai whamiri o tunga whare o siasi o whakatua melie. Ke kau ngā kau whakataha pe a mokoe he maalari o ahoni. O kui kai ko ha ta au whai mo fua. Ko e ki pe une afioi. Pe atuku pe ki e ki ke ne hoko atu. Ai afioi hofononga anga. O ku ke hoko atu aki. Ka mau kau ngā kau whakataha he tala monu atu e aho koeni. Tawange ke o tua mafi ke ne tofa o hala. Pea maurea whakataha pe amu aisea mai wano me stolu. Ko e loto ku puke mau. Ke ne ngau ke nonga ka koha nonga. Ko e uhi ko e ne whalala ke afiona. Kata ki sa fatua melie ko tau taulunga ko te ko mau taulunga ko tola ho fulu tu kwa ki akalais ke ni fakakato ate mau tai kakato ne vele vai malanga ka tatawa tu malo
Katak family mole pe whakaloloa. Koe ki tuanga koe ni koe whalatahanima. Pea mo awhia ke toka ua noa. Ko kore family mole ata hine vika. Ka pau kai ki hene a vika whinau. Ko kore at kaasi. Ke maotu ki kolo aku. Maotu. Hine vika. Hine. Vika kataki. Malo. Ya, ema. Fuatapu ya ma. Famalo. O fala ya taini vika. Hello. Taulunga hoko, taulunga ia whenau tari. Kole ke hufanga e ngai whakatapu kotoa peko o se noa whaki. A talangata e teo whai ki tua o mao, ka ata mo ke whai ki fia koe. I mua ia ka ufrau kato ku whaunga mo huinga. Koe tangata i koa mori ko lātu. Koe kui koe a lātu. Koe kui ko malaloi, koe ngo face kasinu. Koe ia pakapau ke te whemai whai ki kito pehang ke ka pakaka te matara. Ko kore atu hemi ki a Uluaki. Ataki mai, o toate ki sila koe ni holo, kake lahi. At pege whaaka a whatongia. Ka olewa mou, e te tae me mo ki whasi, ka un mea koe ni olunga. Minute pe ia ta. DJ, tae mai koe whasi ke maka. This is Let's go! Afisi whanau, ngā tau ko wena ki au whangata ko ua, ka mi whanatu whawhine Fuatapu. Ngā uloto ki mau tau whatahe a koen, Fuatapu, ko whatahe mo koe, whawhine ai aho. Whai ai te mwini koe whai whawhisi. Mo mea mai. Philippians 4:13, God's strength, still low. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:13. Hello. 15. Pray. Tonga. Pray. Pagao. Sana muni, chaba, chaba, chaba. Sana muni.
sabula, makatuku na sabula, sabula, lagi-lagi sabula, iya sabula, sabula, aleluya, sabula con Gesù. E la casina di Dio sarà care sama, anche la sabula, makatuku na sabula, sabula, lagi-lagi sabula, iya sabula, sabula, aleluya, sabula con Gesù. E la casina di Dio sarà care sama, anche la sabula, makatuku na sabula, sabula, lagi-lagi sabula, lagi-lagi sabula, lagi-lagi Whātoa, a ko whāwhine Fuatapu, o tōna e Talavou. E whakamari ko ni te tau oangi e ke he tangata birthday ki a Fuatapu, ke ne whahoko e ne lea ki a koe ni. I e tolo tonga e lea Fuatapu kore ke he youth, ke mo teu mai ki e whaosi, a mo ngahi ai tēne whaosi a ke tau kātuanga ki a koe ni. Ko hiri pe koe ai lea a Fuatapu, o kia e slide show, o teo e kuwhiwhine pe a Fuatapu. Ki slide show no pe, ka mai koe miniku mai pe ono, ke hulu, mo ki tau tolu e kātuanga e aha koe ni. Koe ai whainga maari koe ni, DJ tuma pe a ki fast no, ka tau wangi whainga maari koe ni ki a Fuatapu, i whakao koe ni lea. Katak whamore pe, whainga maari e koe ni, kai whaia pe a lea whamalo he whoha koe ni, o hi koe maulawa mai aho ni. A ko ia pe nai ki hau te tamai e ke whapotu anu ta whaki, e whamanatu ki ai. Ko tangi, ke mei maari pe o ke te ai pe ke te whamanatu atu kai ke he, si kai ngā whakatoa pe kau taula e ki, tu pe ne whaia tu harea whamalo e hoa koe ni. Ke o whaumalo atu ke whaiwhakati, ke otua. Tau i ni whai moui. Ko he whaumalo atu ke whaiwhakasea. Atu ki whamapu pālangi. Whaumalo atu ke whaiwhakasikirikali, sikatlatu. Whaiwhakautale ki tāpeni hala. Kau whaiwhakau ki tō apea. O malo atu ke whaiwhakau a manaki. A shone tupou. O malo atu metanga. Sane tupe. Ega mele ana. Liliola. O sinti. O malo atu ke familia e ki hukta mai.
Formalo to family of fire. To one of my mothers watching from America, Naomi Opeti. Send my love to you guys. Thank you for everything as well. For my Lord, because I have fito. For Tonya Ahoni. And just for always talking to me. I barely come to church. Every time someone sees me, he always talks to me. Just for my Lord, to get out of my Steveni. Vika final. For my Lord, to Teresa. For my Lord, to Hasata, my family. For my Lord, Kalato Pulupaki. Ko ia Uluaki Fuatapu latu. Ke mau si ofa peki ai ku taim ke foka holo ki api. For my Lord, ke kainga ofa ka tope. Mga wifi. Lava mai. Mga lo ofatu. Toi pas ke tangata pe se. Ane gale ane fai Fuatapu. Kone asi mai pe o fam ke puke mai. Toi laha ke ni mamao. Fam be ke maheni mo ta mai pe. Fanga to o pe mo fanga ku fa fina Fuatapu. Ayu. Eta hoka be ke slide show. Sai tahai. Kamu boleh bagi tafakkur. Sebab bagi mai fahum.
Uluaki Fuatapu, Qual che DJ tu mi abbiamo chi foi fácil, per quanto corre che sia assim, come mole che sia assim, per mai cauhi, per tau qua che tau flow show. Qual che sia assim, per non lava medio volume, per ho che tau flow show, per mai cauhi va di volume. Foi aí de Uluaki, foi depois, cau que aí Fuatapu, a ho tu e o que corre, para não mole que sia assim, per mai motor de volume, per tau que va, flow show. Aí tem Perua, depois que a falsa que aí for fular, quando ela vai a tal catuana para ficar, quando aí tudo bem que tal coisa no quando tu jeito. Salud, salud, faina, o caso soltando, uma talha fuso acabou, capoeira. La que es una lelea, vete a la nueva palema, aunque si yo me gusta no hay cautana. Lo que ya lo leía, fumea, que me vacía pumana, y el faina, fiel hasta la vera.
Tai heo tō mawhawhi. Mau hopai pēki he koi hei kei mwha osi. Koi he āku au kā tuanga ki hapa i. Koi he kei mwha ni pē mai koi whora. Koi whora. Koi tapu. Kai haf tala monu. Ai whanau me siasi me whanau ki atu koe. Hoko atu ho mo ui ho whanau. Koi whora. Koi whora. En dem van ons hier van hoop bij van nou Koe folo fola. Koe ape.
ke whahu, o la mai ni e whakamei te whanau kātoa ngai a koe ni. Ka wangi ki o kua maf, ke ona langi noi kolori a teu puno. Kea ke whanau ke whahi mai tau whala. Kole ke ti che tu mai pia fui fasi, ai teu mai funga stesi, pas pe koe aku wanga le vai e ke kai ke tau sea, ke whama boto, ke tau whione, ke whatuanga, ke tau whione. Korigeu Fuatapu dia fia kwa mafi. Tumua ke u whamamara te Fuatapu. Whakato e whanua na Uluaki. E me kamatanga kātua na koini. Kama i mos. Tā motu whaina wāne koini ke whamakatua. Ai o kalama i te. O tau i kuna he aho koini. Rea o tau whai o tau whakitane te. O mafi. Tā whamoia ko ni haelea o kau whatamu tau tōru. I te o ianga
Kohi koe I kuna a koe ni. Ka wai e kau mai e ki. E ke tau maka katoa ire, katoa ka whaofa, katoa ka merino. E ko I kuna a koe ni. Ka ki on pe ai kalai a sa me o kau monu ia, e kau mawa o tua ofa. Kua e a ku kailon, e kau e kau. Kuri koe ni a koe me tau whamalo pe. I a tua ni a toa. Ka pu e kai ke tau whawesi. O pu ia e tau rea tonga o ki I loa ka kātoanga o ki tuku. E pu lawa kātoanga o ki rea te tau ki tuku. Koe mea maui ngau ki ngau pito. Koe hane a tau ki tuku moi. Koe hane a tau ki tuku mai a. Koe no whao whao. Koe mea na te sio ai. Koe au kai te uwa ngoro tō kātoanga. Koe hane a tau tuku moi e a. Koe mea maui ngau pito a pito. E a tau ki tuku. Ko ia beo tau sio whamamau ki ai. E mōne tāha ko ia a pōstolo. Ne kai ke ututūni mua mea ke ilo mō watalatonga o Sisu Christ. Nā mo ia kono kausi whai. Sinde te. Uluaki Fuatapu. Mō i kāpua. Ko ia e tō tāha ke tau tutu. Ura ko me, mō mōni. A me e kāi ngā koe tō te. Ko e pe tō tāha ke tau tutu. Tō tāha i rei e. Tō tāha e nai kai ke tanga he tā mai o mamai. E whunga o ene o whamai e mamani koe ni. E ranga o fuatu mata. Ia ke whina ngālo o tua ke tau mate ki e tau angala. Ngālo o tua ke tau hu. Ia o mea no ngālo o pāris. Kako eni. A mea mahu ina. I tau kāria kāisi. Tala mahino pe wholopola ia. Ia ofa pe o tua ke mamani koe ni. Tala o fuaki mai o āko. E koia ko tō pē kuiti. Whanau ke tāla e whopula. Koia pē tui pik tai e aukai. Koia tui me tāia kalais. E kia kama ne toi kuiti. Mau e ui tai ngai kā. E hiki me mamani koe ni. Koko ai mo ui koe mo ui a whakakuroa. Whakakuroa. Koe kapu. Koe mo ui rei mo ui whakoloa. Ko whina ngāra tua ke tau māu. Mo i ano hāra. Ia maari e koe mo ui koe ia. E lawa tangata e opa. E lawa e hate tine. Ne whiwa whenga e ka kai siu. E ka uloto e kuanga koe ki na hanga tauhi la. Ka mea ni malawa ke whai mo ui koe ia. Koe ai te whia o e te awhi koe, koe whawetahi ki e ki. O lawa pe koe i kuna, koe rea tau whai ki tau whakita. Ia tua mawhia. E Fuatapu, e rea u, tau roto whanau ki ai a koe ni, koe o i. O rea koe ni o ke ai pēr ka koe pē. E tō taha ko tō pē, o kui heri. E tō taha ko tō pē te māmai. O mau inga ke tau mahu, ai loto o maki. E whainari rea kua ka maa ki tau tolu. E
tai ko to ape, mea ko to ape, ya me tai ni, ta wa sia. Ka whawhita ia i ki o tua mātawhi, e hoa ko ni, o tau whiwhi, koe tonga ki tātou, o ni, o haere te haki. Mea mau inga ta haki, ka mawa kisi. Ole tau koe whakatā ko tua whi, tāai ai whulupula. Tau koe haa ko tua whi he ā o tua mātawhi, e ia whakatā ia, koe whaere tau o whakatā. Mea mau inga o tau teo. Ole ke tau nau watanga tō e mamai. E moi. E pe au te tau au e mamai. Ka mau inga au pito. Ke tō taha ko tō pe he mamai. Ke ne pau ia o toi ono hi moa. Tohi ono. Toi ono hi moa e tohi ono. Ke fia kau evangelio o nau tutuoni pe whake nau alu. Nau whai pe nau ikuna au ke whiri. Nau whoki mai a tā noa ke fia ke sisu. Ka ange sisu. Maho. Mea maho inga taha. Toi no mo inoa. Ke veo whanonga. Ke ho mo ui. O kai tūku e whituru tūku ia. O ia taite ne hanga o ilo hana taimi. E mōne tāla e poto, e aho koe aho whanau. E aho te kia. O i tau hanga o ilo. O maunga e tau ā. O maunga e tau e. Maunga mo nau. Ia mau inga. Whapapau i. Tāre kaisi. Tama pēr whulwhula. Mai whaha mai tōru e sua noa. Koe ko tuhe mata pāku. Koe au whanongo ki hoku re o ka toa mata pāku. Ua te. Te kai hoa mohi mohi ai. Kai te. Te veho whanonga. Te veho mo ui. Te veho teu teu. Mau kaisi. Mau ingai. Inga pito. Tōru ko toa ke. Tōki e tamsite te. E holo mātua. Mau ia nā pētā mākunas. Mai pētā mai sāne. Mau ia kalaisi. Parango toa mahmaki. Tāpiki ka te. Ampononga whai. Ampononga tau amanaki. Whenua ko toa pē ake. Te hoa toa mo ka toa. Toa pē koena. Ka mao tau asa. Kai tungai asiasi. Kai tungai hanga aue. Te wahala kanga. Uhinga pē tapu. Sisukas. Ka whaptai ake. Kore peke. Wahoko te tau pipa onsi. Te ungai tau kai ofa. Mo fuake ang koeni. Ia te koe o si pepe, ia Uluaki Fuatapu, koe paanga e Tāmano, Whaate, ia Manima. Tāmano Whaate, Manima. Fuatapu, e ngata pese. Minga ta hape. Kore me tau ki whaos mai e hini koe ni. Ni ngā māono, mue ka pamonua ta mai kopa, kari tau lotu kai tau neko toa. Ia tau mai ka haki o tua, alua ko te kaku, ke te kapu. Oh
mai tari. Fua ho kamina. Ai. Mafi ko toka yo merino ko toka yo ma fafitaki piti e kamatanga nga tua fio koini mo ma fifi mo ni tala sa mi o plere pe outside ka va no fo tainga o fata ma fifi a ina fai fatata ta toa mo piti ko ni ga ke mau yeni ko ke ha rea kau fata mo ni sami ni mau sami ai o mau monu ia ke mama ma tu apa o tari ma na te wa ke o tu ai ka tu nga na kai tu ko lo tu lo ma tu a mo fa ya ni dam si te ma fa la ta ma a ko ni tu na la ma anga a ko ni ka ni tu ma fa fita ma fa ako ma kau Fuatapu mua mea ko pe ko lava pe ko ikuna tu mua mo de fo ki halwa tu pe mua Fuatapu ma tol ko to pe ma puli ko to pe ha pe o be lang langi ngeia mo di fa ni ma lo te ho pe ko ya al ka isi Lese ko Jesu Christ. Pala do ta mai fe la mai ma do ni. Do na hi pa do ta na. Ko ko ni ko ni di mo ko kon ma ko te pi de ko na ko ya tu mo ko ko ma ya mo fo ko ya o fo no ma ko le pe ke te pi le moi ko pi ai ke fa ya ko ko ya